Fai haiz mbaeqv? Liouh zorqv oc. Fai haiz nor dorngx naaiv liouh zengv. Deix ninh deix nuov deix biouv-nyim daaih mbuo nongc. Hnoi, buatc mbuo yietc zungv muoz-doic oc. Ih hnoi naaiv yie mbuo aengx i hmuangv yie mbuo daaih gaeqv deix ndie naaiv. Mv deix, mv deix mbuo heuc zoux wuov tengx mbuo zorc mbuo nyei gorqv-porqv ndie, zorc mbuo gorqv-porqv baengc, mbuo nyei ga'sie mbuoqc mun oc, fai gorngv mbuo la'kuotv nqaeqv wuov. Mv diuh se yietc diuh ndie ninh latv sic henv. Yie maaih camv norm video yie ziux nyei, ih hnoi naaiv yie mbuo daaih gaeqv dongh mv diuh ndie yie ziux diqv dien daaih bun mbuo yietc zungv muoz-doic caux yie mbuo mangc oc, mangc gaax yie mbuo naaiv giemh naaiv. Yie mbuo daaih lorz ndau mv nangc maaih mv deix. Yie buatc mingh maaih camv norm dorngx wuov mienh muoz ninh mbuo maaih dorngx maaih nyei. Mv gunv baac ninh mbuo mv haih, ninh mbuo mv haih nongc fai se ninh mbuo yaac haih nyei lorz haic. M'diuv, wuov m'diuh gox haic. Gaeqv haaix diuh? M'diuh naaic kungx hmei hnangv. Ndau wuov, ndau mbuo mbuo ni. Ui. Ndau wuov yie bun mienh sieqv dorn gaeqv. Yie ziux diqv dien daaih bun mbuo yietc zungv muoz-doic mbuo mangc. Naaic liuz nor meih mbuo hiuv duqv aqv. Ndau yie horpc buatc ninh maaih diuh, ninh cuotv zunv nyim naaiv ndau guaix naaiv. Naaiv yie ziux ninh nyei nyim daaih bun mbuo mangc oc. Mv diuh naaiv ninh maaih diuh maeng, maaih diuh mbuov. Gaanv zengv nor i diuh zungv, ninh zungv zoux duqv benx nyei. Naaiv ninh mbuo mangc naaiv ninh cuotv zengv beuv naaiv. Oc, ninh beuv hnoi deix oc. Naaiv muoz-doic naaic. Norm ga'naaiv ninh ziux mv naanc zien. Naaiv yie ziux bun meih mbuo mangc zien deix mv diuh. Duqv gaengh maah, duqv gaengh maah, duqv gaengh maah. Yie ziux dorn zorqv zengv ninh biangh. Oc, naaiv. Oc, ninh biouv hnoi deix naaiv oc. Oc, duqv. Ih hnoi naaiv ninh la'sic yuoqv. Gaeqv deix oc, yie mangc gaax ndau maaih mv maaih. Yie daaih gaeqv ndau. Dongh m'diuh naaic se maaih, zinh ndaangc yie gaeqv duqv camv haic. Yie gaeqv wuov deix bun mienh muoz-doic mingh ninh mbuo nongc, nongc duqv horpc nyei. Liuz ninh mbuo gorngv aengx maaih mienh muoz aqv longc. Ov, daaih maaih zungh. Heuc yie gaeqv deix, ih hnoi naaiv yie aengx yie mbuo daaih gaeqv diuh naaiv. Diuh se diuh hmei. Naaiv ni. Meih mbuo gunv hnangv nor deix gaeqv daaih oc. Gaeqv daaih dorh nzuonx mingh nzaaux daaih. Meih mbuo nzapv, nzapv muonc daaih pui nqaai. Nzapv muonc pui nqaai daaih se tengx ov kuv duqv camv aqv nyei. Pui nqaai daaih meih mbuo buov, buov daaih hopv. Mv diuh naaiv ninh kuh hopv nyei. Gorngv zunv ndie nor maiv nyungc kuh hopv aqv. Gorngv mbuo zuqc ndongc kaqv deix, mbuo ndongc kaqv deix hopv. Ov, kaax naaiv. Duqv yietc baav lorqc. Diuh mv nongc aqv. Aengx faaux ndau. Ndau mv maaih baeng. Naaiv mangc mv nangc buatc. Ih hnoi se yuoqv haic oc mienh muoz. Fai ndau mangc gaax. Naaiv se giemh. Mv douc giemh naaiv se wuov, Janx-Baeqc Miuh nyei giemh. Naaiv ndau maaih diuh naaiv loh. Ni, naaiv mienh muoz mbuo yietc zungv mbuo mangc zien deix naaiv. O, mv diuh naaiv lorqc. Diuh se tengx mbuo, mbuo nyei gorqv-porqv mun se meih mbuo longc mv diuh. Naaiv, ninh nyei gorn, gorn yangh yangh naaiv ni. Naaiv orqc guan, buatc ndiev yangh naaiv. Ndau mv nangc maaih orqc. Wuov qaqv wuov, qaqv maaih deix wuov. Deix yie baeng oc. O, fai taux lauh nor taux lauh duqv. Mv nangc maaih camv. O, ndau maaih camv oc. Naaiv. Naaiv mbuo gaeqv mbuo aengx liouh zengv ninh nyei guaan. Mbuo gaeqv ninh hnangv liouh zengv ninh guaan a'deix. Deix nyeic hnyangx mbuo daaih gaeqv ninh maaih. Naaiv deix ndie naaiv ninh maaih zengv biouv naaiv ni. Ninh maaih zengv biouv ninh cuotv biangh daaih. Wuov deix se cuotv biangh baeqc baeqc nor. Ninh ganh nyungc dongh wuov diuh yangh niouz, wuov diuh yangh niouz nyei ninh cuotv biangh deix yangh nyei. Deix taux ndaamv-gauv yie maaih ziangh hoc yie lorz duqv buatc wuov diuh yangh niouz nyei, yie beiv daaih bun mbuo yietc zungv mienh muoz mbuo hiuv duqv zien deix. Naaiv meih mbuo haaix dauh longc meih mbuo gaeqv ndie, meih mbuo gaeqv ndie nor meih mbuo liouh zengv guaan, liouh zengv guaan ninh mbuo aengx maaih. Maiv mangc oc. Duqv nzengc aqv, maiv maaih. Faaux mv duqv lorz duqv nyei. Mangc maiv buatc meix naaiv mbiaauc daaih. Norm jiu haaix nyungc, biouv-siqv wuov. Norm jiu siqv wuov. Wuov. Deix dorngx zoux ndie mv baac. Ganh meih gaeqv duqv camv deix nyei. Duqv aax nor oc. Gaeqv duqv deix aengx zorpc zunv ndau ndiaav. Ndiaav maaih deix. Ov, gengh maaih nor. Daaih liouh zunv fai? Mv zungh naaiv. Buatc. Faix haic beiv. Liouh zorqv oc. Faix haic nor, dorngc naaiv liouh zeiv. Deix ninh deix niuv deix biouv-nyim daaih mbuo nongc. Buatc nyei, buatc nor dorngc nyei. Buatc naaiv. Daaih yie ziux diqv dien oc. Yie ziux diqv dien nor dorngc oc. Qaqv wuov ni. Naaiv ninh mv gaengh gorngv zuqc ndaaih haaix siqv. Ninh ziangh cuotv daaih. Duqv lunx nyei hnangv nor dorngc naaiv. Yie gorngv dongh wuov norm ziqc biouv, ziqc biouv-nyim camv camv wuov se dongh norm naaiv lorqc. Norm naaiv ndau wuov, mbuo gorngv mbuo, yie gorngv dorh daaih tengx mbuo haaix dauh mienh muoz, meih mbuo, ndau wuov, ga'sie, meih mbuo ndau gu'nyuoz, ndau wuov, yauh zuiv ninh maaih la'bieiv wuov. Yauh zuiv maaih la'bieiv wuov, meih mbuo ndongc nor ziqc biouv-nyim wuov, dongh hnangv yie ziux wuov. Naaiv hitv zungv hnangv nor deix hnangv, yie mbuo daaih gaeqv duqv ndie, gaeqv duqv ndie camv nyei. Deix se ndau wuov, mbuo gorngv gorqv porqv ndie, mbuo nyei gorqv porqv mun wuov, mbuo dorh deix. Mbuo gorngv ga'sie mbuoqc mun mbuo nongc deix naaiv oc. Deix naaiv mbuo zoux nqaai daaih nongc. Hnangv nor deix hnangv oc. Laengz zingh yietc zungv mienh muoz meih mbuo guangc zengv ziangh hoc mangc norm video haaix dauh mienh muoz buatc nyei nor meih mbuo siev zengv tengx yie zangv norm buoz-ndoqv nyei bie like aengx share norm video bun camv mienh muoz deix mangc. Haaix zanc mv gaengh zatv norm nzangc siqv nor meih mbuo tengx yie zatv zengv norm naaiv subscribe naaiv oc. Zatv zengv norm hoc daaih yie ziux duqv norm video nor mbuo zungv mienh muoz duqv mangc aqv. Laengz zingh camv, bye bye.